Ezekiel dies, E gloria ta bandoná e tèmpel. I mi a wak, i mira, den e firmamentu ku tabata keda over di kabes di e kerubinnan, algu manera un piedra di safiro ku tabata parse forma di un trono, a presentá riba nan. I el a papia ku e hòmber bistí na paña di lino i a bisa, Drenta meimei di e wilnan ku ta drai duru bou di e kerubinnan, i yena bo mannan ku karbon sendí saká for di meimei di e kerubinnan, i plama nan riba e stat. I dilanti di mi bista el a drenta. Awor e kebrubinnan tabata pará na banda drechi di e tèmpel ora ku e hòmber a drenta, i e nubi a yena e plenchi paden. Despues e gloria di Señor a lanta for di riba e kerubin i a bai na drèmpel di e tèmpel. I e tèmpel a wòrdu yená ku e nubia, i e plenchi a wòrdu yená ku e splendor di e gloria di Señor. Ademas, e zonido di e halanan di e kerubinnan por a wòrdu tendé te na e plenchi di mas pafó, manera e bos di Dios Todopoderoso ora ku e ta papia. I a sosodé ku ora el a duna òrdu na e hòmber ku tabata bistí na paña di lino, bisando, Kohe kandela for di meimei di e wilnan ku ta drai duru, for di meimei di e kerubinnan, e hòmber a drenta i a bai para banda di un wil. E ora ei, for di meimei di e kerubinnan, un kerubin a saka su man na e kandela ku tabata meimei di e kerubinnan, i a kohe poko di dje pone den man di e hòmber bistí na paña di lino, kende a tum'é i a sali bai pafó. I bou di hala di e kerubinnan por a mira algu ku tabata tin forma di man di hende. I mi a wak, i mira, kuater wil banda di e kerubinnan, un wil banda di kada kerubin, i e aparensia di e wilnan tabata manera koló di piedra di berilo. I enkuanto nan aparensia, tur kuater tabata meskos, komo si fuera un wil tabata hinká den un otro wil. Ora nan tabata move, nan tabata bai den kualke di nan kuater direkshonnan, sin bira segun nan tabata bai, ma nan tabata sigui den e direkshon ku nan tabata wak, sin bira segun nan tabata bai. I henter nan kurpa, nan lomba, nan mannan, nan halanan i e wilnan tabata yen di wowo tur rònt. E wilnan tabata pertenesé na nan tur kuater. Mi a tende nan yama e wilnan, wilnan ku ta drai duru. Kada un tabata tin kuater kara. E promé kara tabata kara di kerubin, e di dos kara tabata kara di hende, e di tres, kara di leon, i e di kuater, kara di águila. Despues e kerubinnan a subi bai ariba. Eseinan ta e sernan bibu ku mi a mira banda di riu Kebar. Awor ora ku e kerubinnan tabata move, e wilnan tabata bai banda di nan. Tambe ora ku e kerubinnan tabata lanta nan halanan pa lanta for di tera, e wilnan no tabata kita for di banda di nan. Ora ku e kerubinnan tabata keda pará, e wilnan tambe tabata keda pará. I ora nan tabata lanta, e wilnan tabata lanta huntu ku nan, pasobra e spiritu di e sernan bibu tabata den nan. E ora ei e gloria di señor a bandoná drèmpel di e tèmpel i a bai para over di e kerubinnan. Ora ku e kerubinnan a sali bai, Nan a lanta nan hala, i dilanti di mi bista nan a lanta for di suela, ku e wilnan banda di nan. I nan a keda pará na entrada di e porta pariba di e kas di señor, i e gloria di e Dios di Israel tabata zweef riba nan. Esakinan ta e sernan bibu ku mi a mira, bou di e Dios di Israel, banda di riu Kebar, i mi a komprondé ku nan tabata kerubin, kada un tabatin kuater kara, i kada un tabatin kuater hala, i bou di nan halanan tabatin loke ta parse man di hende. Pa loke ta e aparensia di nan karanan, nan tabata ta e mesun karanan ku mi a mira banda di riu Kebar, kada un tabata bai stret su dilanti.